উপায়ুক্তৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ভিডিঅ' কনফাৰেন্স বিভিন্ন দিশ সন্দৰ্ভত উপায়ুক্তসকলৰ আলোচনা আগন্তুক বান পৰিস্থিতিক লৈ বৈঠকত আলোচনা বানৰ সৈতে কিদৰে মোকাবিলা কৰিব তাক লৈ আলোচনা চলিছে ৰাজপথত থকা গাঁত অতি শীঘ্ৰে মেৰামতি কৰাৰ নিৰ্দেশ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নিৰ্দেশনা এটোতো কোনো কথাৰ কথা হ'ব নোৱাৰে একদম আপোনালোকে আজিৰ পৰা গোটেইকেইটা ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অফিচিয়েল আছে কতো যাতে মই নেগলিজেন্স দেখা নাপাওঁ ৰাইট ফ্ৰম লোৱাৰ আছাম টু আপাৰ আছাম বৰাক ভেলি টু গুৱাহাটী চেন্ট্ৰেল আছাম Can we issue a direction under DMA Act? You can issue a direction under DMA Act also, making the officer completely responsible. আজিৰ পৰা আপোনালোকে দিনে ৰাতিয়ে লাগক অল আমি একেবাৰে প্ৰায়োৰিটিত যাতে এই কামটো হাতত লওঁ আৰু মানুহকো লাগিলে ডিস্ট্ৰিক্টৰ ফেচবুকত দি দিয়ক যে কবাত যদি এনেকুৱা আপোনালোকে দেখিছে আমাক এইটো নম্বৰত বা এইটো ফোনত জনাই দিয়ক so that you can rectify that আৰু সকলো কন্ট্ৰাক্টৰৰ এস্টিমেটতে ইমান টকা থাকে যে বেম্বু বেৰিকেড আৰু ফ্ল্যাগ এখন লগোৱা पल्लव जीएमसी का भी काम चल रहा है जीएमडीए का भी काम चल रहा है पूर्व भारती गैस का भी काम चल रहा है गुवाहाटी में जायका भी काम चल रहा है सारे कॉन्ट्रैक्टर्स एंड ऑफिसर्स को दिन भर लगा दो 2 दिन में इट शुड बी फिक्स और पब्लिको को এটা अपील करक जे कबात जदि এনেকুৱা আনগার্ডেড ড্রেন ওয়ার্ক হোল ওয়ার্ক মানে গাট হইছে এনেকুৱা যদি কিবা দেখা পাই ইন দিস নাম্বার district administration should be alerted আৰু গুৱাহাটী এক যিখিনি কন্ট্ৰাক্টৰ আছে লাগিলে এই সমীৰ if required all these 9 drains make ceiling free let the contractor take whatever dues to him but work should be completed in next 15 to 20 days আজি বি বড়া কামটো 1.5 বছৰ হৈ গল এই নলাটো খান্দুতে বনাওতে 1.5 বছৰ লাগে নেকি মোক কওকচোন তো উলুবাৰী ষ্টেডিয়ামৰ পৰা আমাৰ এই সন্মুখৰ কামখিনি এটো ইমান নালাগে বৰষুণ নাই একো নাই আপুনি আনলেস কন্ট্ৰাক্টৰে 100 মিটাৰ স্পান কৰি গৈ আছে তো ইমান টাইম লৈছে এটা কালি যদি তাৰ কিবা হইটো এৰেষ্ট হ'ব নাই আৰু এতিয়া গোটেই ইঞ্জিনিয়াৰ বিলাক তাত নামি পৰক त्रिपाठी फ्लड प्रिपरेशन का बारे में और हमार की अलर्ट আছে कि दिन অলপ So I will start with current forecast. What it dates. So here it is showing the 13th, 14th huge rain. This is the next 5 days forecast starting from 10th June. And then 13th and 14th huge rain in the entire northeastern region. Okay. And that is the general forecast. But when we break it to the districts, so districts are starting from June 10, 2024, and this is the forecast which is available from 10, and it is 5 days forecast. So on this from 10th, and if we start 13th and 14th June. So these are the districts of Lower Assam, that is known as Western Assam, and Northern Assam, that is Dhemaji, Lakhimpur, Tarang, Udalguri, then this West Karbi Anglong and Karbi Anglong, Sonitpur, Biswanath, Lakhimpur and Dhemaji. So hills, North Assam and Western Assam. These are the districts are expected to North Assam? Yes, sir. Dhemaji se lekar Tezpur tak? Yes, sir. And Western Assam? Western Assam, that is entire Lower Assam, sir. Entire Lower Assam? Yes, sir. And then this 2 districts of hills are West Karbi Anglong and Karbi Anglong. West Karbi Anglong and Karbi Anglong? Yes, sir. Then obviously Nagaon need to be. Nagaon need to be. So that is this one more thing I will just say that here it is a state-wise. So it is on the other side that total rainfall from 1st June to 10th June, what it should have been there is a deficit of 75%. So as you rightly said, sir, that this year we are delayed monsoon.
and this is the matter of significance. So ASDMA has already taken lot of steps on preparedness. Our Honorable Chief Secretary Sir has already reviewed the flood preparedness on 25th April 2023 with all the departments. And ASDMA did with 6 thematic groups be divided. So coordination with response where the agencies like NDRF, SDRF, Indian Army, Indian Air Force, they have been reviewed. Pre-positioning of NDRF has already taken place. Some places they are on the way and some places they have already taken place. Bongaigaon, Kasar, Dibrugarh, Dhemaji, Sonitpur, Jorhat and Barpeta with base in Guwahati. So Guwahati, Patgaon is basically the main base, but they have pre-positioning. Then Army is operating from 4 locations: Udalguri, Chamsari, Kharupetya and Narangi, and wherever the requisition is there, Army is fully geared up for providing. Indian Air Force is fully mobilized to take the requisition as per need, Guwahati, Jorhat, Silchar, Kempur, Lakhimpur and Dibrugarh. So that is with the response agencies. Thereafter we talked about how to continue the services during the disaster. So Education Department for continuing the school services, PHED for continuing water supply. एक मिनट एजुकेशन समर हॉलिडे केতিয়া 1 जुलाई. Then PHED for continuing the water supply and sanitation, Health and Family Welfare for continuity of health services, Women and Child Development Department for continuity of women and child related services, Animal Husbandry for continuity of green fodder, then Food and Civil Supply for continuity of food supplies, as well as the fodder, that is the dry fodder, rice bran for the livestock. So this is these issues we have already discussed and we have taken steps. Then it comes to the critical infrastructure like road, NHI, DCL, railway, critical infrastructure. These 3 issues came, sir. That is nodal officers at NF Railway should be there. So we have already set up the nodal officer. NHI, DCL are present today in the meeting. They are requested to maintain the critical highways and keep it functional, sir. PNRD department was requested that CO Jila Parishads, BDO, GP offices to extend their assistance to the flood relief works of the DDMA. All these actions have already completed, sir. Then we had meeting with the DDMAs, that is districts, and these are the some issues had come up, sir. The DDMAs to distribute GR items. In fact, what happens that people are distributing in the relief camp, full details are maintained. But when they distribute the materials from the relief distribution center, the details of the family is not maintained. And then from Government of India, when we made the claim, they said that if you give the full details, then only we would be able to give you money. And this year, ইয়াতে ডিসি সকলে এটা কথা নোট কৰক যে রিলিফ ক্যাম্পত আমাৰ ডেটাটো ভাল থাকে এন্ড ইজ ইট নট ত্ৰিপাঠী সো রিলিফ ক্যাম্পৰ ডেটাটো লৈ গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ কোনো সমস্যা নহয় বাট ক্যাম্প লাইক সিচুৱেশ্যন বুলি আমি যিখিনি ফাৰ্ডাৰ ৰিলিফ দিওঁ তার ডেটাটো এজ পার রিকোয়ারমেন্ট নাথাকে সো গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া হ্যাজ লট অফ অবজেকশন টু দিস গতিকে এইবাৰ আপোনালোকে 2টা ডেটা প্ৰপাৰলি ৰাখিব ৰিলিফ ক্যাম্পস এজ ওয়েল এজ ৰিলিফ লাইক সিচুৱেশ্যন ৰিলিফ ক্যাম্প লাইক সিচুৱেশ্যন যেটো বা ৰিলিফ ডিস্ট্রিবিউশন সেন্টার আমি যেটো কৰো সেইখিনি ডেটাটো যাতে কমপ্লিটলি ইন ফরম্যাট ৰাখিব লাগে আৰু এইটো ফরম্যাট ৰাখিব কোৱা মানে রিলিফ ডিস্ট্রিবিউশন সেন্টার রিলিফ দিব মই হাক দিয়া নাই আকৌ বহুত আপোনালোকৰ মানুহ আছে লগে লগে ইন্টারপ্রেট কৰি লয় যে নাই নাই এবাৰ রিলিফ ডিস্ট্রিবিউশন সেন্টার রিলিফ দিব নোৱাৰি সো উই আর নট সেইং দ্যাট উই আর অনলি সেইং দ্যাট পারফর্মারটো যাতে কারেক্ট কৰি ৰাখে এম আই কারেক্ট yes, sir. And it is why it is important, sir, because in new guidelines of the SDRF, it is said that the families who do not go to the relief camp and take relief and still severe situation is there, so they are eligible for getting 2 days Manrega wages up to 30 days. So that is a significant sum. That is a that is mane it loss is of wages, sir, because so loss of wages will be compensated from the SDRF. So that is a significant sum if details are maintained. then they will get some money Yes, sir. ki kuch